Kakipah lheh in, adeh a tuchung program a lamkai hon eihin minphah uva, lhasam le hatlou hijongle, kei le ka insung mite, eitia jong kahung khah lou u. Shillong jong kahung a, nangho cheng toh kimuto uva, Pathen thu a ikihoukhom u hi, keihon jong nom kasa mama e ti hi kaga seidoh nom in ahi. Chule tuin, ina vetkhom diuvin Bible chang a nalut pai kit utin, hiche chu ahile, chapang neocha chan jong abaihat jeng Bible chang khat chu ahin, Psalm sunga naveu tin, Psalm number 3 chang 5, mi tamtah in jong baihat u, baihatna poh jeng u Bible chang chu ahi. Psalm number 3 chang 5 hin simdoh inge kate. Keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e, ati. Isimdoh nau athuneipan phatthei eiboh peh tauhen. Amen ga tiu te. Keima kalumin ka imu jin, Pakaiyin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e, ati hi. Koin ajih ham tia le, David in ajih ahi. Hilai Bible chang hi a inpi a aum laiya asut jong ahipon, achung langa neocha khat kisunkhui vetna hile, achapa Absalom koma kona ajamdoh a David la bol ati chu. Achapa Absalom akichatna ajamdoh laitah chu hiche la hi ana bol ahi. Ahile question khat koi kit utin, ibola David chun achapa akichatna jam a ham? Israel numei hon la asem khum uva, Saul in asang asang athat in, David in asang som sang som athat e ti pa chu hilou ham? Ibola jani dunga hung khanglen achapa chu akichat ham? Kiti kit hen lang le, ajeh pentah chu achonset jeh ahi. Leiset chunga mi meisan hi koi nahisah uve? Mi meisan pen a kakoi hi adang ahipon, ale kicha ho khu mi meisan pen a kakoi chu. Kaneo laijin, suti kal kangah lel jin, inche kal kangah lel in, suti ahitai ati niu hin school kai kikhen in, jan ga gei ding jong chu kangapcha tapon, in lang kana del tan. Ahile kho kajing tan, gammang lah khat kaphah hin kakicha tan. Kichat pumpum a kahung hi lha ahung vah tan. Lha ahung vah hi, kanung langa hi ipi ahung de o tia kaga kihei a le, avom juljul khat ana um. Hei ha, ahilou ahitai tin kajam tan. Jam kit a kajam in, kalel tan, kaga kinuhei le ana um ji nalai. Kalel val phat in mun khat na hin, kathi le thi dang kate, eitha nom le eithat tem tin, phoi chung khat a kalup ma le um kit talou chu. Kahung dindoh ahile, kavet le kali ana hi chu. Kali kicha chu jam kit a jam chu kei kana hi chu. Ajeh chu kajam laitah chu, katuhkhu hi songchang khat na hung kisep peh ahi chu. Ei, eiphah de tai tai kajam. Ami chu la sandal kakise jeh a chu. Kajam a le sandal atolang a chu. Songchang alah kha a. Halhai a kalai ahi a chu katuhkhu hi ase ji chu. Hilai a kamu chu ipi ham tile, vannoi a mi meisan pen hi ali kicha ho hinte kati chu. Na. Ahile lai David hin, David jong hin ali akichat chu. Na. Achapa Absalom chu akichat mong mong ham hilou ve, ali akichat hita chu. Ipi ham ali chu ipi ham tile, achonna jeh a chu jam ahitan. Achonna chu ipi ham iti kit na le, achonna pentah chu, lengte gal kon lai phat a gal kon louvin, a in a nomtah in akichol doh in. Nilhah langa hin ahung thoudoh in veranda a avale, avale a le, numei akeu a kisil amu tan. Ama khu koi ham ati a le, asepai sot umtah, Uriah inneipi Bathsheba ahi atipeh tauvin, aga kouvin aluppi tan ahi. Thinglhang lang khat na koisan mai chu. Koi joh hi na oimo uvam tia kidoh le, upa khat hung dingdoh intin, David jong ka oimo poi, Bathsheba jong ka oimo poi, Bathsheba inneipu Uriah ka oimo e ati chu. Ibola ham kati a le, bathroom asempeh e. Aman bathroom asempeh lou jeh a chu tiu ahi ati. Ichan dih ding hitam kahe tapon. Laiya kona kalahdoh nom chu adang hilou chu. David hung khehsuh dan hi kavet na hile, Bible a chu lengte gal kon lai phat na gal kon lou, chonset kipatna hita chu. Lengte gal kon lai phat na gal kon lou kiti chu chonset kipatna hitan. Aga chu ipi ham tia le, Uriah inneipi Bathsheba ajonpi chu aga hita chu. Tunia hung chonset, chonset kiti hi aki aha um ding hilou chu. Chonset hung kipatna hi hoilai ham iti a le, ibol ding dol, ibol lou hi chonset chu. Lengpa gal kon lai phat na gal kon lou, chonset abol hi. Shillong a um a nungah gollhang ho, student hon lekha sim lai phat na lekha sim lou, chonset hita chu. Na. Oi hon apeh ho sim lou, ipi ham, class work ho bol lou, in a abol ho bol lou, practical ho bol lou. Lekha asim ding phat na sim lou jong chu chonsetna bol ahi nahi. Ajeh chu David jong hi ve tang o. Lengte gal kon lai phat na gal kon lou. Hichu aman chonsetna aga nei chu. Tulai in jong eiho ahin Pathen lungset ahin Shillong ahin vang, nungah phatah tah, gollhang phatah tah um uvin, pate phatah tah, Pathen a kitah tah officer, nute Pathen a kitah tah service bol um uvin, Pathen kathangvah in, sepai jong Pathen a kitah tah um in, Pathen kathangvah in. Ahinla ei society a hi kavet na le, alhasam pen tah hi ipi ham, iboinau pen tah hi ipi ham tia le, abol ding dol bol lou, abol ding dol abol lou chonset ahi ti helou ahi jeh a hi, chonsetna ihet lou kah uva, chonsetna ilut nau chu ahi, ti hi tuni phat na kaseidoh nom in ahi. Lekha sim ding phat na sim lou, office a che ding phat na che lou, atoh ding dol tong lou kiti chu chonset hi jeng ahi chu. Hia chu lengte gal kon lai phat na hin David agal kon tapoi, chonset lampi ajon ta chu. Chonsetna lhahna ding lampi ta chu. Kavet na le, Saikul langa in khatvei hi thusei in eihin kouvin, nungah gollhang lah a kasei tam pen tah chu hiche hi chu. Saikul a kana um in kahe mama jeng in. Chapang ho hin school form in ahung kivon jiuvin. Lekhabu ahin kipo jiuvin school a lut louvin na. Hoilai ham khat na akisel den jiuvin hiche chu kamu chu. Ahile hiche chu ipi ham tia le amahon anu le apa lhim lhah thu ahin na. Amahon ahet lou chu, Pathen alhim lhah u ahi ti ahet lou chu. Pathen iti kilhim lhah ding o. Pathen lhim lhah go pa hi. Kagel gel le ipi toh kitekah ding ham tia kagel le kagel doh khat mai chu. Acha kiman go toh khun kilou chu. Insunga acha imat go na idel le, idel le le alel phat na khun. Aning koi khat na lu sulu nin tin. Todoh tet tut nin kisel ve tu. Na. Ama gel a che le kakisel tai ati a. Ei vang chu le todoh tet tut na kisel chu kimu ahi chu. Hia hi tuna hi ipi ham tia le, Pathen chu ilhim lhah thei lou chu. Chonset bol dinga jong chu Pathen in mu ponte ti, Pathen in ima jouse mu soh kei chu. Ahivanga Pathen in Ichunga gotna eipeh lou, thutanna eipeh lou hi, eilungset jeh u chu. Kagel jin tin, ken bon kachapa, asuhkhelna kijep paipai a kati chu na. Hilong pate ho. Ichate ho asuhkhelna kiphoh a, kihouse a, kijep paipai a, nati long nute ho. Pathen in kei suhkhelna hin eijep paipai hen lang hile kati na. Pathen in kei bolkhelna hin eijep paipai hen lang le. Tunia hi, kagu kachang jouse hi, kimu taponte kati chu. Tuna hi, hilai a kaseidoh nom pen tah chu. Ka inkote ho, chonsetna dinga lampi hung jot patna khu, atoh ding dol tong lou, abol ding dol bol lou, achena ding dol a che lou, ti ho jouse hi, chonset hi chu. School chapang khat chun lekha sima achena a, college akaina a, phatesel a akai a, kikhen tenga le in ajotna le hoilai chu chonset abol ding. Na. Kei vang train chunga katou a kama pen tah hi khat mai chu. Ipi ham, belei lut ju ho khu kama chu. Ibola kama ham tile thucheng sei khu time pass, time pass ti ti. Pathen chate dinga time pass um thei lou chu. Na. Pathen chate dinga hi, lekha nasim nahi hen lang, office a na, office kaina bung hijongle, time pass kibol thei lou pi chu. Time pass kibol hi chonset ibol chu. Hilai hiche David hin, time pass abol kha chu. Abol kha le, abana chu, alung ahung kicholdo phat na chu, ipi ham, veranda dunga avale, avale a le, alungthim hung kholai leng ta chu. Ahung kholai leng phat na hi, John lungthim a, hiche a sepai ja um ta, a sepai kitah tah pa jinu chu John a ahin vet kha ta chu. Hia chu hiche a ahung jon phat na chu ipi ham tia le, aman akihet chu aga ne chu. David welcomes sin in his home na. Chonset chu welcome ana bol chu ipi ham aga chu. Achapa Amnon in anaonu Tamar sunchang noiya arep ma aga hai ta chu. Abana chu ipi ham. Achapa Absalom in anaopa Amnon chemjam a atha a. Abana chu Absalom in apa thaikemte sunchang noiya asuhsetna, alaltouna achu a. Chubanga sepai hatpa chu, gal hatpa chu, chemjam sat thempa chu, gammang noiya kisel lele ta chu. Ipi ham tile aman achonna ahin nungdel ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Phailanga mi khat chu Pathen lhacha hin taona kaga manpeh a le kei jong lesson lentah khat kamu e. Pastor pa, Moab gam a kana vaitham val e, kachunga thilsoh hi complain kabol poi, ahi ding dol hi ati chu. Moab gam a kana vaitham val behseh jenge, ati chu. Hia hi tunia hi ka inkote ho. Natoh ding dol natoh a. Nalungset ding dol nalungsetna, nangailut ding dol nangailutna, athu nangai ding dol nangai a hile, ihi ding dol bang tah hi a le. Hoilai kah chu chonset kibol da o. Hilou na. Inu thu ingai ding dol ingai a, iji ingailut ding dol ingailutna. Sei ding dol isei a, phat iman a hile. Hiche kah chu hoilai chonset um ding. Chonset hung umna chu ipi ham tia le. Iji khel a chom ihin man kha a. Iji toh kihou khel a phat chom ihin mang a. Inu thu ingai khel a achom thu ihin ngai a. Ipa thu ingai khel a achom thu ihin ngai a. Lekha isim ding khel a achom ihin sim a. Na, hiteng le chun chonsetna kilut chu. Tulai a, technology lang jong sang cheh cheh jing, mobile lang jong sang cheh cheh jing. Hi ahi chu. Ahile, akeiho cheng jong mobile internet chu kakhoi u chu. Ahivanga ivet ivetna le internet khoi kiti jong hi kiphat lam um ta chu. Pastor hon internet khut eiho context a dinga chu kiphatlam tah chu ahi chu, atamjon chonsetna man jeh a kati chu. Phailanga, Pa Khaikham toh youth camp a kache hon intin. Chapang kum 15 ham 16 ham khat bep hi ve ta. Ahile counseling a kahung ding te, counseling a kakihoupi hon le. Kaboi jeng hon. Ahile, Pa Khama koma, "He pa, hiche pa hi kakihoupi in eilep khop e, nang toh kihouvin," kati le, chutobang ma chu bou. "Lalboi, nang toh kihou kit ngap toh," eiti tin. Suna hi Pa Khama in class la kah a, keini chu kakihou chu. Pathen in eihoulimpin tin, kalungthim a hi kan geldoh khat mo, hiche pa hi jat chom hitante katin tin. "Boipu, mobile napo am?" kati le, "Kahin poi he pa. Neipen," tile eipeh nom lou ta chu. "Neipe tang o, ibola neipe nom lou ham?" kati a. "He pa, mobile a hi naho vet thei ahipoi, ka mobile hi," ti chu. Ajeh chu John Thanghoi ngen chu dimsetna hi chu. Memory card dimsetna chu ngen chu kikoi chu. "Boi, na computer a nakoi am?" kati le, "Kakoi e." "CD cassette nakoi am?" tile, "Dimset in kakoi e," ti chu. In langa nache ding, computer a nahin delete soh kei ding. CD cassette nahin choi ding ahi kati a le. CD cassette seh seh ahin choi chu. Ama seh seh a, John Thanghoi na a cassette anei chu, hichan sa chu ama seh seh a chu. Kum 16 chapang chu. Apa thi ta, anu meithai nun asin hi kit nalai chu. Kapu na dan dan chu. Tulai khang a hi vetna hile. Chapang school chapang hon jong, nu le pa thu ngai ding dol ngai a, che ding dol che a, computer eipeh uva, mobile eipeh uva, internet eisuhto peh uva le, ahi ding dol cha cha itham a le. Chonset bol ding manphat chu umlou chu. Pathen phattheibohna joh chu. Hilou na. Internet tham a Pathen phattheibohna chang tamtah um ahi chu. Tuhin vete o, David jong hin, alengte gal kon lai phat chun gal ana kon thim thim henlang, ana che henlang le. Hoilai a tua hi Bathsheba toh ajon thu Bible a kimu ding. Na, Pathen in ipi asei jong David hi, David hi kalungchang hepa ati hilou. Kalungchang hepa. Chuchan geiya Pathen toh kinai a, kalungchang hepa ati pa chu. Abol ding dol nabol talou jeh in chonsetna nalha ta. Tunia jong hi pate ho, nute ho, nungah gollhang ho, nabol ding dol nabol a, natoh ding dol natoh a, nasei ding dol nasei a, nangailut ding dol nangailut poupou a le, chonsetna vang lhapon nate ti hi katahsan in ahi. Hilai a kona kajildoh chu ipi ham tia le hin. Hiche a kit e ka inkote ho. Insung thusim hi kahet kit chu, kageldoh kit chu. Tulai khangval jong um ahi chu. Nam le nam khat akidou a le seicham hah lou chu. Pakistan le India te kinah kilungnop mo jong thupi loupi chu seicham thei chu. Phungkhai khat le phungkhai khat akinah a jong le seicham thei chu. Seicham thei lou vang chu ipi ham tia le, pa cha kinah a jong le kiseicham thei poi. U cha kinah a jong le kiseicham thei poi. Akhang in ache peh ji ti hi kamudoh in ahi. Hia hi keima kalung in ka imu jin, Pakai in eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit e ti ipi bol in e. Achapa toh kilungnop mo ahi phat na chu, akiselna jouse chu achapan ahet in chu. Achapan apa khulhah jouse ahet jeh a chu ama dinga hi kiselna thei um mong mong lou dan hi chu. Vete o, insung athah ben veu te, ka inkote ho. Pa cha kilungnop mo, u cha kilungnop mo, kikhen kiti hi bol lou ding ahi. Ibol a hile agui aume. Akhang in ache ji tai ti vang isumil lou diuvin kahin temin ahi. Hiche kasei lai in keiho insung kageldoh in ahi. Pathen phattheibohna jal in ucha pasal li kahiuvin ahi. Bible College a ka um jeh in kei kana jinei gei in, ka naote jong jinei in, ka upa jong jinei tan ati. Pasal ho hi khoh lou chu, numei ho toh hung kisuhto hi aboi pat nei ta chu. Numei ho hi ken ka lungdong pen tah hi tunin seidoh tave ta. Nangho koma ipi ki-im dam na hin seidoh jeng nge. Numei ho kei ka lungdon pen tah hi adang hilou chu. A iu in jong hilou. Hung kisuto khom uve tin, hung kina kit ve tau. Na. Alhung masan, alhung nukha chu ngailu le kilom chu. Alhung nukha nun, ana masanu chu ga ja le kilom ta chu. Koi kou khoh nahi uvam kiti le la, hithei lou na. Numei ni ahung kisuhto chu boina hi um ta chu. Thum in lhit na, li in lhit vang chu, oh, Galilee ni leiset nen ti sa a, va le le. Na. Apasal ho jong hi akiboi dan dan hi. Ei a kihin panpi kit in tin na. Upa khat in numei ho hi Eden hon a pat in ka lung adam hih lai tu chan. Na. Kei jong phat khat na chun sopi pasal li kana nei uvin. Pasal ho kisuhto lai a chu khoh lou chu. Ka nu chu seh seh chu numei ana hi a. Ka upa hung jinei a chu khoh lou lai chu. Ka naote ni ahung jinei a numei li ahung kisuhto ta chu boi ta chu. Aboi dan dan chu. Hung kitomo tauva. Ahung kitomo hi, achaina a hi, ka nu le ka pa hi bailha ta chu. Insunga hung kitomo tah tah uva le, nu le pa hi bailha ta chu. Achate khat koma chele khat na panpi, khat koma chele khat na panpi. Bailha ta, chulai tah hin, Chennai a kana um lai hin. Ka pa in phone in bol in, "Boi, na hung doh lou va hile ithei poi. Na u te akilungnop mo uvin, akihou tapouvin. Na hung a cham, na hung sem lou va hile, puldou a kathi pai ding ahitai, hung in," ati chu. Hepa, hung doh lou ding kati, na hung teitei ding ti phat in ka hung tai. Ka sum lo, ka nei sunsun chu kahin kipoh in. Sa vohcha jong chu kacho jou pon, sa sel in kacho in. Tucha becha ho hi kahonsah in. Houbung lamkai ho kakouvin, haosapu kakouvin, ajinei ho, asopi ho cheh kakouvin. Amaho masanga chun kahoulim tan. Ahi hi e, nasopi pau kei hi Pathen natong kahin. Keimai beh veuvin lang kingaidam uvo kati le. Kasa hon, kasa chohsa neh chai kei u ta. Khatcha kingaidam talou. Atonmo dan dan chu. Sum chu jat kisulutna, ilo khamkham, ikikhol khamkham a sa kicho a. Aneh chai kei jou nung uva kathusei ngai deh lou. Kalha ase tan. Christmas a hin, houbung lamkai ho hungin, "E, Lalboi, nangho umlouna thu isei bon phamo nakhop ma, nang hung na jen jen a iti phat nalah da ding ham, Christmas New Year nangin lan," atin. Houbung lamkai ho nei ngaidam in, ka insung hitia iti ken thu kasei ding ham, kati tan, kada tan. Christmas chu kasei tapon. New Year a hung kit uvin, nom le chun, da le chun, nasei ding ahi, tin eidalhah khum tauve. Welcome ni chu ahung lhung tan. Nilhah thusei dinga pulpit a katou uva ahile kamai athim in. Mi kavet vangin kave kamu thei tapon. Kajah acha in. Ei Pathen natong kahi a kihou lou te insung chu kavet phat in kajah acha tan. Kadingdoh in kasei te. Haosa ho, pate, pute ho, nei ngailut u, kakipah e, deacon board ho. Nangho masanga hi ken ipi thu kasei ding ham? Ka insung u nahet hila. Thusei ding jong chu ken sei ding kahe tapoi. Katia kamo kaden phat in ka upa hi tun vang aum tapon. Mipi lah lang aning lang pen a hi natou chu. Hung dingdoh tin, "Boi, kei jeh a thusei thei louva naum hitam?" anti. "Boi, kei jeh a thusei thei louva naum hitam?" Na u kei kahi, asumo chu na u kei kahi, atin tugen kabil a aging jingin. Insunga asumo chu kei kahi bouve. Koimacha hipoi. Insunga ikitomo nau kei kahi bouve. Pakai, nei ngaidam in tin, Pakai kom ahin vel in. Hiche kum chu kavetna ahile, kakipah mama in kahung kingaidam tauvin. Keiho a dingin aha new jel dehset e kati chu na. Pathen kathangvah chu. Vetang o, insung thu isei lai uvin vete o. Tunia jong Shillong a na um vanga hi insung boina nanei teitei chu. Ucha kikah a boina nanei teitei chu. Pacha kikah a boina nanei teitei chu. Abang khat loi in sei ve, kangaidam jou poi. Kasopi kangaidam jou poi. Kanu le kapa kangaidam jou poi. Ka insung kangaidam jou poi nati ipi jeh ham? Kei vang kasei hi, Pakai ngaidamna nei jouse in, ngaidam jouna nei hi chu. Na ngaidam ding hi jeng chu. Vete mo. Isaiah lekhabu kasim a le kathanop dan dan chu. Isaiah bung 43, chang 25 na, akei mong mong hi ama chu kahin. Kei le kei kikhohsah jeh in nasuhkhel jouse kathehdoh peh in, chule nachonset jouse jong kageldoh kit louhel ding ahi. Ilang ngai tem vo, lungset tah in. Kahetkhel lou le ka sermon chaina jong hintin. Tuchung program a dinga, ka inkote ho, Pakai in eingaidam nau hi jat chom chom. Nachonsetna hi kasei talou ding ti jongle kakipah khopset chu. Nachonsetna hi kageldoh talou ding, ati e Pathen thangvah metna. Nachonsetna kageldoh talou ding. Eiho kingaidam hi, Pathen ngaidam toh. Pathen in hin vele nuijal heh inte kati chu. Ingaidam hi isim u chu. Ahin bol kit chu kangaidam. Na. Ani na, kive na ve ta. Ichan abol am kive na ve ta. Athumna teng le ipi nasei a, nache a, hicha jong nabol khel a kangaidam a, hicha jong nabol khel a kangaidam a, hicha jong nabol khel a kangaidam a. Tua vang kangaidam lou ding ahitai. He, ngaidam ahi ti chu. Ngaidam hilou chu o. Na. Nakikhol, nakikhol, nakikhol uva, adimset phat na nabuh lhau chu. Hiti le khat chun angaidam ahahsa chu. Kanao hi ahung kisa chavai in. Akisa chat vai jong chu. Mi gavo beh hile pha kasa in tin. Numei a hung kisa chavai chu. Ibola ka im da ham na. Hung kisa chat vai ahi. KBC gam in number 2 kapoh lai hin tin. Camp Crusade chu Gambih sunga chu houbung 25 kahao dan dan ka-on lou. Lekha neo khat hi hung in tin. Kapa in lekha ahin thot kit chu. Nanaopa hi thaoson liusah ding eitiuvin, hitia achon jeh hin, phone a jong kahin sei nom poi. Jeh hin loi khat le dangka 50,000 a ileu diu ahitai. Kajachat dan dan chu ajem lou. Amapa chu ga kiphalam dan tele kiphalam kit lou chu. Abol thei hoisel dan a kingaito kit. Kalungnan kei Saikul a kache ni hin ju ahin don khamphel a hung kiphin ahi chu. Anu, kei jong chu kakilhaso deh deh jeng chu. Sei ding kahet lou phat na hi kalunghang val behseh na kati. Kangaidam lou ding ahitai, kati. Kangaidam lou ding ahitai. Ngaidam thum jong le chu kangaidam lou ding ahitai. Hung thum tahih in. Ahinla, nathi a le vang kanao hi na in, nahin vui in kati, nahin khosa nange, adang a vang hung tahih in kati chu. Chomkhat jou phat in Pathen in eingaidamna kahet phat in kaseikhel kakihet in, Boi, neingaidam in. Ngaidam thum hijongle chun kangaidamna hitai, kaga ti kit in, Pathen kathangvah in. Jan hi dung chun Evangelist Elun in phone bol in, Pa Khama toh camp kabolnauva kap lut lut in Pathen koma kipelut in, Pathen kathangvah in. Hichea hin kei kana boi kit tan. Kanaopan bon kathu alah lou le kei thu alah ding ham kati ta chu. Kanaopan kei thu alah lou le iti, koiin kei thu alah da ham, hei, camp jong bol da tang kati. Pastor pu hi anop nopna in, bu tui tuina in, bu tui tuina in he, hilanga muna um den hi ha ahi chu pastor. Gambih a ho chu sermon khat jong lha khat kipha khop se na hi chu. Hilou ong na. Lhai le na sermon khat isei le ta chu kiche, kiche. Anop ma anop chu. Bu tui tuina bol dinga khu kakigel lha chu. Evangelist Elun hung in tin kaboi chu het phat na ahipoi, pastor pa. Hiti chun um hih in atin ahipoi, Elun. Kanaopan bon kathu angai louva le kei thu iti min angai ding ham. Pastor jong hi kihai jeng tale kati e, kati a le. Reverend Khaizakham thusim eiseipeh chu. Reverend Khaizakham hi anaopa kisah chatvai jeh hin ana boi kha chu. Olamlen a aman camp abol a anaopa akom Central Jail a khu um ahi chu. Mic kibut to jongle aja ding hi chu. Alhun a hi thusei a kache lou ding ahitai, tia kei kigel banga chu ana kigel chu. Mi khat pa gache a, Pa Khama ibola hita chu um nahi. Nanaopa chatvai jeh a, nangin mi chavai ho koma thu nasei nom louva, Pathen thu nasei nom louva, nahuhdoh nom louva le mi thangthip nahi. Kei jong chu khoh kasah lou pi chu. Anina ahin seipa chun kalungthim atong kha tan. Nanaopa Satan in ajo bon phamo nakhop ma. Nang Satan nakijosah got kit hita. Nanaopa Satan in ajo bon phamo nakhop ma. Nang nakijosah got ham ati laiyin adih e, Pakai kei kadih. Kadih tapoi. Kanaopa kisah chatvai jeh a nangma natoh ding ngah ding kati ahi. Kabolkhel tai tin Pathen kom kana bel in. Tunia jong pate ho, nute ho, nunga gollhang ho. Insunga hi vetna hile akisah chavai um teitei chu. Pa Khama in seina chu. Kelngoi nou ngen ahi ti a le, kelvom khat ana jao teitei ti chu. Ichate le hin kelngoi nou ngen ahi ti a le, kelvom khat ana jao teitei ti chu. Dih kasah chu. Insunga hi ve tang o. Inaote lah a jong chu pha, 100% pha le iti ahi. Tunia jong pate ijat ham khat, achate jeh a mi lah a lhangam lou. Na, anao jeh a mi lah a lhangam lou. Anu le apa jeh a mi lah a lhangam lou. Gollhang khat in message khat in thot in. Ama koi hi jong kahepon, Hepa, kapa hi ju le sa ne in. Ju le sa aneh hi ngah in kati in, taona kaman vangin aphachom pon. Achaina in kanaopan ahin jop kit in. Abol ji kahe tapon. Hepa, tua kei kingaito vang hi suicide kakibol ding ahitai ti chu. Suicide nohna chun, sun in katin, kanaopa le kapa jeh a kikhailih kahi kiti le, hung kisempha ding ham tin kagel tai ti chu. Kavetna hile kamu pen tah chu ipi ham tile, Pa Khama in alekha sutna, Tingbong Christian ati khu mi tamtah hitauvin ahi. Shillong te, nahung lut uva chun dingjang pen a nahung lut u chu. Lhagao, na lhagao hinkho hi, na lhagao hi kimu thei hen nang le, dingjang pen a nahung lut vang a chun, atingbong ijat ham khat um inte, ti vang katahsan chu. Anu jeh a Pathen phatea kihou theilou. Apa jeh a Pathen phatea kihou theilou. Asopi ho jeh a Pathen phatea kihou theilou. Jachat a. Pathen vahchoi la sah ding jong jachat a. Hoina deacon board la jao ding jong jachat a. Aloi ho la lhat ding jong jachat a. Tunia nangho koma kaseidoh nom chu hiche chu. Na insunga khat achatvai jeh chu nang jong chavai go hih in, ti hi Pakai mina kati chu. Ajeh chu Satan hi double profit hi val ding ta chu. Satan in na chapa ajo le, Satan in na sopi ajo le, Satan in na nu le pa ajo a le, phakhop seh talou. Ibola nang na kijosah got ham ti hi kasei doh nom chu. Na. Kana umna masatna langa chun, apa jong ju ne ne jeng, anu jong ichom hilou, anu le pa jingkah sea hung taopeh, achate ni pasal ni lha louva tao hon chu. Pathen a dinga akipeh dan dan chu ajeh umlou, ahivanga nu le pa chu vetna le taset set in chu. Ahile miho jong hi, mi chunga referee mut dinga kon eipansah u ham kahet ji lou. Na, ama khu titi vanga khun achapa kivet lou hela. Mi chunga penalty pe dinga hi koima kium lou chu. Hilou o. Hia hi tunia hi vetna le Christian hinkho hi, Pakhama in alekhabu sutna khu, Tingbong Christian, Tingbong minu, Tingbong nungah gollhang, Tingbong mipa itam tauvin ahi. Ahat ding banga hat jou talou. Khut abeh ding banga beng jou talou. Alam ding banga lam jou talou. Asei ding banga sei jou talou. Ipi jeh ham tile, asopipa chatvai jeh, achapa chatvai jeh, anu le apa chatvai jeh ahin. Hijongle, tuna kasei doh nom chu ipi ham tile, na insunga amaho chatvai jeh chun nang lungboi hih in. Satan in amaho chu ajo ahitai. Ve tang o, kei thusim a hung lelut kit leng. Kanatoh chu ana nga leng, kanaopa jong phadih hih ve ta. Kasei dan hetthei ve. Hahsa kasa in, ahapta sunga chu camp kanei chu. Camp a dinga kahung kondoh ding chu hahsa kasa dan dan chu ajeh umlou chu. Ahivanga camp a kahung kondoh in. Ahinla tuhin Pathen lungset in ama kisem phan, Pathen a dinga ana kipe tan, Pathen kathangvah in ahi na. Ahi chu kei chun ama jeh a chun kei chun Pathen natoh chu ana lha leng. Camp crusade bol chun ana lha leng. Ipi ati de. Tuna hi Pathen khut neh kiti hi jat chom ahi ka inkote ho. Hijeh a hi tuna hi ipi ham tia le insung hi athah ben ve kit ute, insung hi. Chate aboi a le ngaidam thum ding hi. Ibola eiho hin themthu isei uva ham. Eimi ho kithem chan ihat dan dan u, kei themmo hi kiti theilou chu. I pastor pa uvin ahet ding ahi. Ipi Joseph kiti ta, Bible College a kakai lai uva hin. Hiche nia chu kalunghang kha lou, hiche nia chu kalunghang ahi chu. Atha li jeng de bou chu kalungja chu. Ahile tua KBC pastor tua hi main secretary atu ta chu, Pastor Kambai toh roommate kahi hon chu. Kakihou to chu, ka room leader u chu, hichepa chu. Ahung lut popo va hile, bol cha ati. Kati hon chu. Bol cha ding kagot chu ahet ba ha hung lut ngam talou chu. Tua ECA pastor hia, Helen Chongloi ama khung in tin hung pho chu. Ibola na senior ho hita chu nabol ham. Ngaidam kakithum tile. He o, kei suhkhel hilou chu o kati chu. Kei suhkhel lou chu kati a le ka upa chun Bible College a in athemthu sei a hung go nahi ham ti chu. Kalungthim a hi ngaidam kithum dingin aum in. Kei jong hin kachen tin ngaidam kithum tahen. Akol le kol, kol da la hin ngaidam kithum tahen ta kati. Akom kanai ji le. Hin vo lhu den a dalhah di bou chu kalunga um jin tin. Hijongle ngaidam kithum tahen ta kachen tin. Ei ngaidam o, ka senior ho hijeh a, kahin hou chu aval tai kati a le. Ama joh chun ngaidam ana kithum chu. Aman ngaidam kithum phat na chu ka lungthim a chu, i hina chu. Nang suhkhel hina chu, ti hi kit ta chu. Ahivangin la chu ka ga ve na le, ka hina lou tah a, ka themmo na lou va, ngaidam ka kithum thei tah jal in Pathen ka thangvah in. Na. Vetang o, lasa hon asei khu la, athemthu sei louvin, Pakai Jesu Christa chun, athemthu ana sei le tuna hi, Shillong a KWS te. Hoiya themchang ding koi um diu va o. Jesu Christan athemthu asei lou jeh uva chu, ei tuna hi themchang hiu chu na. Tunia na sopipa suhkhelna chu ka them e. Kei vang chu ngaidam thum ka hat chu. Ka loinu, mi koma ngaidam na thum in na kun kun jeng in. Ka boh lou lhang le ka kun kun jeng de ka ti chu. Ajeh chu ka Pakai Jesu Christan jong athemthu sei louva kei in ahuhdoh a le ama nungjui ka hi chu la, iti themthu ka sei doh. Shillong a na boinau pen hi, na themthu athem ding na kichu. Na insunga na boina pen tah hi, athem ding kichu. Na tohnauva na boina pen tah hi, athem ding kichu. Ken ko koma, Christian lou koma themthu. Ka them mo iti dam kiti chu. Seitan. Ka vetna le, loupi ka sah dan dan hi. Ngaidam thum kiti hi, i ga thum doh a le, ei chu kilha ong jeng chu. Na, i thumna pa chun ka ngaidam e ti toh kasa gih ahi chu. Pu gih hi ahi chu. Tunia hi, kei vang ka themthu seina ding hi, Pakai kom hi. Hiche leiset hi kei themthu seina ding mun ahipoi, ti hi ka kihen in ahi. Tunia hi themthu sei ding mipa minu hilou chu. Nungah gollhang i themthu seina, ka themthu seina ding chu Pakai hi. Pakai kom ahi ti chu het ngai chu. Revelation a Bible study ka bol lai uvin, Ephesa henga Paul, Pakai Jesu Christan lekha thot, John thuphon a khu kan sim lai uvin. Greek thucheng ka ngainom dan dan chu. Ephesa houbung mite koma asei chu. Thoh kiti khat, thoh hat kiti khat min, thoh kiti khat min te. Ipi kiseina ta Greek thucheng ahi, Greek dictionary ho ka vetna le. Nom kasah dan dan chu ipi ham tia le. Athemthu sei louva, mihon angoh nauva, persecution hijongle, athemthu sei louva nathoh nau khu, Pakai lungchang atoh kha chu. Kasei dan hetthei ve. Ephesa houbung ho chu, persecution, persecutor hon, hiche nabol khel uve, ati uva jongle, kabol khel, bol khel lou chu nangho koma sei ding ahipoi. Punishment pe ding neiti uva jongle, keihon ipi kasei diu ham. Hai, ache masa, la sempan, mithengte chena lamlui ijot u ahi tia, lamlui a nache tahsan masa uva chu, athemthu sei khatcha aum lou piu chu. Church history vetang. Houbung masa lamkai ho chu athemthu sei khatcha um lou chu. Pakai Jesu Christa nungjui ho chu athemthu sei lou. Pakai nangin nahe nai tia. Athoh, thoh, thoh lai tah khu Pakai lungchang thoh kha chu. Vetang. Nathemna a min themmo nachan a, themthu sei louva Pakai, kathem, kathemmo, nangin nahe nai ti khu, Pakai lungchang nakhoi kha chu. Stephen chu vetang o. Mosi dan aseise e ati uva, ano uva le aman hiche lang chu sei lou. Achonset u kisih ding thu asei. Songa aseh lih go tau chu la. Athi ding kona chu Pakai, apa jet lama toupa Pakai Jesu Christa chung dingdoh. Ibol la dingdoh ham tile, Stephen chun ama tabang banga athemthu sei louva, athemmo na louva songa kisep lih jeh a chu Pakai jong kicontrol jou talou, tou jou talou chu. Hung dingdoh a, alamto dinga hung chu na. Hilou a. Eiho hile vang ipi asei de, eilamto hi ve tau eiho vang. Kati hiche pa jong kho hung kit e. Hiche nu jong kho hung kit e, kati kathei da ta ve, hung kit ve to ti chu na. Leiset a na um thim thim le pha ding hi a. Na. Hia hi tunia hi ka inkote ho, leiset chung hi themthu seina ding mangcha. Insung hi vangam lim hintin, insung hi isemtup jou diu, isemtup jou teitei u ngai. Tulangin kabol ji hon phone, kaloinu hin jingkah matah in Manipur langa kaum chun dap jong dap ji chu o. Taona mang hite, tin eikaidoh ji. Pastor kahi vanga kajo lou pi chu. Avanga eikaidoh jin tin insunga dingin, chate a dingin tuhin del pan tate, ti jia katao ji hon chu. Tunia hi vete o, Pathen insung, Pathen in insung asem a, insung hi akhohsah pen a, na insung nasemtup tei ngai chu. Hiche chu iti nasemtup dem ngaidamna. Khat gasei be kit te. Sam a 133 a hi, mi jousen ahet mama chu. Vetan, sopi le sopi kiphumkhat a chenkhom teng, iti phat a pha lunglhai um hitam. Luchunga thao mantam kinu a, khamul gei a jolsuh jeng tabang, Aaron khamul a jolsuh peh a, asangkhol chol ngongkol gei a jolsuh bep ahi, ipi aseina ham. David in alhangai dan dan chu, apa Jesse in a aum lai u chu alhangai hi chu. Ama chate avet le gal a kibol to tau. Ama neo lai avetna akingailut dan dan chu alep kah le, athangse behseh na, vetan sopi le sopi kipumkhat a chenkhom teng, iti phat a pha lunglhai um hitam ti chu. Ipi ham tia le, aman example apeh chu, luchunga thao mantam kinu a ti ipi aseina ham. Israel te hon chu dan thum chu. Dan khat pa chu ahile pumgo thilto na hi a, mi jouse lut thei chu. Dan nina pa chu le thempu ho bou lut ding, hilai a chu thamei khom sagi um ding, cholso lou changlhah um ding, gimnamtui halna um ding chu. Hilai a chu ipi ding ham tile, thempu chungnung chu avon agot diu, thisan chu khona akichoisah diu, avon jouse agot diu, thempu chungnung chu achaina pa dan a chu lut ding, koimacha lut thei lou ding, thempu chungnung bou lut ding chu. Hilai a lut masanga chu thempu chungnung luchanga chu thao mantam chu aga tah jah uva, thao mantam chu ahung lonsuh a, asangkhol dunga ahung lon a, ahung lonsuh tenga le, hiche nam chu houin dim ji ahi ta chu. Hia chu a thempu chungnung pa, Aaron thempu chungnung in, Israel te chonsetna ngaidam thum dinga ache masanga, hiche thao mantam nam chu ajah teng le, Pathen hi ana lunglhai ji ta chu. Sopi le sopi kipumkhat na ichen khom a, ucha kilungto tah a ahin neh khom a, na, jite toh, chate toh, isopi unau toh, nu le pa toh, ahin neh khom a, ihung nui khom lai tah u, Pathen in ahin vetna le lunglhai ji a, na phon lou chonsetna nabol kha u jong chu, Pakai in ngaidamna napeh ji tai tina a tekahna chu sei chu. Kasei dan hetthei ve. Tuna hi ve teu. Sopi, ucha, pacha, pucha. Hiche kitohmona pa hi asumang di hoilai ham tile ngaidamna, Pakai Jesu Christa ngaidamna nanei a le, ngaidamna gathum in. Hiche thusim kasei lai jin kei jong kakigel a le kalungdong ahi. Saikul lang langa camp a kache uvin tin, Pakai mi ngaidamna thu kasei lai hin, upa khat hi hung in tin, asei chu, hitia hi asei chu, Pastor pa, kabepa toh kajinu hi ana jong ji hon e ti chu. Kajinu hi Pathen he khat, pipeng thah khat chu ana hi ding dan ahi. Nikhat hi maicham asem in kot jouse a kamcha akha in, Boipu pa hung ding in tin kadin a le kakeng atuh in nei ngaidam e. Tha ding nati jongle nei that ta. Themmona chan pong kate. Da ding neiti jongle nei da ta. Themmona chan pong kate. Nabepa toh kana lumkhom ji hon in kana jong tai. Da ding nati jongle nei da ta. Tha ding nati jongle nei that ta. Hijongle ngaidam dinga kachan a hile nei ngaidam in tin akap tai ti chu. Vohlih jeng ding chu kalung aja e, ahinla, min ngaidam akithum le tin, kangaidam e kati. Ahivangin khatpa kamu chan a chun, kalungchang hi aphul e. Tuchung keima jong hi, haosan jong aleosah tan, agam tauvin. Tol athehsah tauvin. Ahinla kamu popo le kalung hi anom pon. Hichepa khu tuchung keima umsah ahiuve. Alim kamu a le Pathen kamai kamu lou ding kati. Amapa jong hi kei jeh a Pathen ahol thei lou ding le tin tin, Motbung langa hin achedoh ta chu. Ahivanga Pathen in thu asei ve ta, hichepa jong chu hung kile kit in tin, eitha, aman asei chu eitha le eitha tante. Pathen kamu lou a le kahi thei lou ding ta, kahung e ati chu. Ipi nabol got ham kati a le aman asei chu. Kajinu jonpipa koma hi chabel kakidoh ma, kangaidam tai kati ding ati chu. Kaloipa toh kakivetto hon in tin, kei hileng kabol nadem kati leu chu. Kahung dam tile, Pastor pu nang kisulunggim hih in hung hih in, kei kache ding tin tin. Chen tin, chabel akidoh min tin. Veranda, church office veranda chu kavet jeng chu. Kot kikha khum tin kap lut lut jeng chu. Hiche abepa chu. Kabe, midang hile, eitha ding ahitai. Athi dinga kilom chu kahi. Ken ngaidam kahung thum tahseh a, nangin kangaidam tai tia, cha nahung dop nalai ham ati tin. Ajinga hichepa jong chu Pakai koma hin bel chu Pathen kathangvah chu. Mi ngaidamna Pakai ngaidamna nei ho hin ngaidam lel neilou chu. Na, eiho hin kangaidam thei e. Na, ngaidamna neilou ho hi mi vangse pen ahi, mi genthei pen ahi chu. Na, ngaidamna neilou ho chu mi ve tang o, itobang hi ve. Mi anui a hijongle lunghang ve ta. Anui, anui jong khu. Kei douna hi chu. A o jong khu. Midang a o sang lou chu ve tang, ve tang. Ama khu sang ve tang. Khat jong kihet pha dih lou chu. Hilou o. Hia hi tuna hi ipi ham tia le hin. Aboina pen tah chu ipi ham, David boina pen tah chu. Pakai in ahin suboi dingin, aga dingin mi chom chu mangcha le pha ding ahi a. Achapa tah ahin manchah phat na hin ado le. Achapa thi nia kana phala. Absalom, Absalom. Nang khel a kei kathi le itam ati pa khu ipi asei nam tile. Kei chonset jeh a nang nathi lou ahi boi, ti chu. Hia khu ipi ham del le le vang sepai ho koma, gollhang pa chu, chapang pa chu, ima nahin lo lou hel diu. Ahet pa khu tha dinga del le le vanga, tha dinga nop lou khu ipi ham tile. Achapa khun abol mong mong ahipoi. Ama chonsetna chun ahin del ahi ti chu ahet chu. Ama chonset ga chu kachapa chunga chu da hen, kei chunga chu le itam. Ibola Absalom, nang chunga chu ham boi, tia akalona pen tah khu chu. Sopite ho, insung boina um uva. Insung kingaidam theilou nahi uva. Na ucha uva kingaidam theilou nahi uva. Na pacha uva kingaidam theilou nahi uva. Na pucha uva kingaidam theilou hile. Nangin, Jesu Christa nei nangin, lampat in lang, ngaidam thum chin. Pakaiyin, na ngaidam ding ahi. Pakaiyin, athah beh a na insung asem thah ding ahi. Ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Hia chu ipi asei e, keima kalum e, ka imu jin, Pakaiyin eihoidam in eivah jin, kahung thou kit e ti. Nop thu hi naisai lou chu. Hia chu insung boina, insung boina sopi kah boina, hiche aneipa hi athoh lel behseh na, achapan tha dinga adel le le hi athoh lel behseh na, hia chu aman, hiche a hi kisel le le a hi ahi chu. Vete o, Pathen in eingaidam nau hi. Ju le sa naneh uvin, khamna thei nabol uvin, najong najel uvin kati hi naisai lou pi chu o. Tuna ken kaseidoh nom chu. Abol a um jongle, abol lou um jongle. Tuna kaseidoh nom pen tah chu, ngaidamna hi, nangma insunga vaihom hinam. Na, ngaidamna hi, nangma insunga vaihom hinam. Nangni nupa kikah hi ngaidamna hi. Vaihom hinam, ka upa athi jouvin. Ka upan asei chu, athi ding kona hi. Ga kisei kit le. Ngaidamna, hiche program kichai in, New Zealand hung kichai tan. Keima ma chun sa kachoh kit in tin. Kithah pat kit taute, ta ho. Ka kithah pat kit u chu. Kei chu, sum topa kahin. Kei sabol a kapan lou de. Nahon nabol diu. Tile khoh he, khoh he, ta mo nabol u chu. Ahile, amen chu, keiho ucha kahi lou chu, numei ho hi bou chu. Shillong a ho kati lou pi chu, keiho insung kasei bou chu. Ahile akinu te ho, kamou te ho chun ana hon khom tauvin. Ahung nui khom tauvin na. Ka u le ka nao te hon jong sa hin bol khom, nui khom lai ta hin. Ka pa mitlhi along tan, kipana mitlhi le lon kit chu. Ka upa damlouva thi ding kona chu, doctor a kona kahin pohdoh uva chun. Ka upa in, ihin hol chu, kei namai kavet ngam hih in tin, akoma kom lou. Apa Lalboi, apa u hoiya um tam ti in kouvin, na u nahol e ti kachen tin, he o ipi ham kati le. Amitlhi hung doh chu. He o ibola nakap ham. Napenthah lou lai ham. Katia le. Boi, iti lang chu ahipoi. Nahung genthei ding kahe. Anina asei chu boi, napasal e, eiti chu. Napasal e eiti chu kakipah dan dan chu ipi ham tia le. Hiche kana sem jou chu ahi pen tai. Kasei dan hethem vang. Tuna hi insung kiti hi nasemdoh tokah sea hi Pathen lunglhai doh. Officer hitah na, nanoiya hon sap sap tin kun jeh ju jongle, na insung nakisemtup louva le alhing lou lai nahi chu. Pate nute ho. Hia hi tuna hi insung gal kiti hi gal lah a gal len pen hi chu. Na. German gal sanga khoh jo chu insung gal. Hilou a. Hia hi tuni phat na hi ka inkote ho. Pakai kom bel phat hi ti kaseidoh nom. Hia chu David hin ahet mama jeng chu. Chonset in ahin nungdel ti chu ahet mama jeng chu. Achonset jeh a chapa hita hung kisah ti jong chu ahet mama jeng chu. Hia hi ama in adang um talou chu. Kiselna ding ti jong le hithei talou. Hia chu ipi asei ham tile, keima kalum in ka imu jin, Pakai in eihoidam in eivah jeh in kahung thou kit e. Hibanga kichonse ana. Vetang o, nikhat na ikampao a jong thupha kisei khalou chu. Ikam jong ahoi mo a kimang a, ilunggel jong ahoi a kigeldoh khalou. Ahivanga Pakai in eingaidam teitei chu Pathen thangvah tina. Hia chu ama na vetna, avetna le, ama achesa hinkho avetna, ama tua hinkho avetna, a future le avetna, avet mo kei ta chu. Hibanga kisukhel a, hibanga kibol a Pakai in eingaidam teitei hi, atin tin Pathen athangvahna. Keima kalum in ka imu jin, Pakai jin eihoidam a eivah jeh in kahung thou kit ji e, ti tunin. Nute pate nungah gollhang ho, chate naote ho, koma kaseidoh nom chu. Adang ahipoi. Insung veu te. Tua vang Pathen lungsetna hi. Kanun jong, boi, kahin ngai ji e ti Pathen kathangvah chu. Kanaopa jinu hon jong, he o, kahin ngai ji e, eiti thei in Pathen kathangvah chu. Ka haosapu te sepun jong Christmas a nang na um lou va le Pathen in eiumpi lou toh bang e ti kit nalai se. Pathen kathangvah chu. Tunia hi ve ti o. Pathen in alim le mel a semsa nang chu tuni hin Pathen in nang nagon ahi. Na insunga chu Pathen in nang ama khel a nakoi u chu. Nute ho, pate ho, nungah gollhang ho, insung athah bet veu. Insung athah bet veu. Nikhat teng le olmo hei nau. Thina nahin khen diu chu. Nahung kisih thotho di chu. nahung kisih thotho ding ahi. Eiho te hi, eiho hina hi, loipa khat chun ta asei chu. Achesa lunghempi te, khovei kineppi te ahiuve ti chu. Kasei le, kagel le dih tham. Christmas dunga lenkhom lunglut keiya, na, lhilung le val le so jong khu, Pathen ageldoh ham tile hilou hel ana hi chu. Nangnu in nati a nalhilou kei, napan nahapan nave hilou ve. Hiche kum a chu, amaho toh lenkhom kana bol chu kageldoh a, kamitlhi hung long. Olmo hina nikhat tengle achesa geldoh a, najarkhun chunga nang geldoh a, nalhi, nachup nikho hung ti chu, dih ahi chu. Eiho hi ithi niu le ahimo sasan kisei pha ve to. Kei vang hi, ken mi kavui vang hi, kahi theilou chu. Kavui a le ahina chet chet na kasei ji chu. Ama hi vangam lut lou di vangin, houbung member hi jeh a, iga vui u hi, pastor hina ibol lou le mi, member hi a, amin um jeh a hi iga boipiu hi kati mai hi. Ama uva le, nama uva le, masa jin nakisem phat lai te bang. Kati ye chu. Vetiu, mun khat na hi, mithi na khat na kache a le, thi nia hi, nupi tehse khat thin tin, amounu khat in pon ahin kichoi in tin, hung kap mai chu. Vo heni, ei ngaidam in. Kap lut lut jeng. Nadam laiya heni kati lou hi. Tun nati tange ti chu. Akipah de. Kaloi ho toh katou khom nau chu. I, khasu nap nap nave ta lupna chun kati chu. Dihlou hel chu. Adam laiya chun hiche pon chu kicho hen lang heni. Nei ngaidam tile khat nu kipah di dan dan chu jem lou chu. Hilou na. Tuna hi ho hi akichai jou nung le kisih te kihi chu. Acting hi bou chu. Acting them a le film a ilut le hi jeng ahi chu. Tia, i acting bol ngai lou hi chu. Tuna akihou louva insung na um uva, napa ham, napu ham, natehpu ham, ahilouva le, nasopi ham hung thi ni le, naga kah a, nakisih sang a chun tu chun bol tan. Hiche na kap ho vang khu katai lou hel chu. Acting bol ahi. Abol louva le mihon, atehpi thi a jong, ati dia, akah nom lou sasan bol thu bou chu. Justify kibol go hi bou chu. Pathen in adei nai sai lou pi chu. Na, formality hi aphatah um jongle cha dinga hi pha kasa nai sai pon. Hihen tunia hi insung hi Pakaiyin kingaidam dinga ideisah u chu. Ngaidamna vaihom di chu. Nupa kikah jong ngaidamnan vaihom ding, ucha kikah jong ngaidamnan vaihom ding, pacha kikah jong ngaidamnan vaihom ding. Ngaidamna hin vaihom. Ajeh chu Jesu Christan eiho eingaidam phat uva hi, eihon jong ngaidamna avaihom uva, ngaidamna hinkho inei diu chu. Hilou na. Houbung meeting dunga ibola boina kisem diu o. Hilou na. Houbung khanna ding chu Pakai eiho ikitoh uva Pathen in phatthei eiboh cheh cheh uva le houbung khang di chu. KWS Shillong hi Pathen jal a hi, KWS ho jouse dinga apa tabang chu. Hilou ham na kasei khel lou le. Manipur lang, Assam lang, Nagaland a, khosunga um ho khun, hin kikineppi mama jeng ajeh chu officer len tah tah ho kaina hi. Kita kikineppi mama jeng. Hia hi tunia hi nangho hi example mi a dinga nahi phat u ta chu. Houbung sunga hi, i labu khat na chu, i Bible uva chu Christmas lai le chapang ho i baihat sau hoi pen he. Chungnung pen a Pathen loupi hen. Abana khu pi tai. Lei chunga lunglhaina miho lah a chamna leng hen ati chu la na. Hilou ham? Alunglhaina miho lah a chamna alen ahile, alunglhai louna miho lah a chamna leng poi ti di het di jeng chu. Na insunga chamna len louva le Pathen lunglhaina kahi tapoi ti geldoh jeng. Shillong KWS ho, houbung lamkai ho, pastor pa hin, chairman pa hin, houbung lamkai ho, na lamkai nauva chamna len louva le Pathen lunglhaina hipoi ti het di jeng. Na kikhop nauva hi chamna len louva le Pathen lunglhaina hipoi ti het di jeng. Ucha kikah chamna len louva le Pathen lunglhaina hipoi ti het di jeng. Insung, sopi, chamna hung len a hung kingaidam tua le, chungnung pen a Pakai aloupi e na. Pathen in ahin mudoh. Shillong a hi mission hijat um ho sese hin, KWS Shillong te, Pathen in phatthei aboh tai. Pathen in ahin vil tai, ti hi ana het diu. Olmo hi nang nikhat ding la houin jong hi, nahin extension hung hi thei. Pathen apan le na. Goi koma kathum khoh jong ngai lou chu. Hilou a. Acham cham in hung tave ta Pathen apan teng ahile. Pathen apan te Pathen in bol lal nei lou chu. Ahinla tua hi. Eiho hi Pathen a ipan diu hi akhoh pen tah ahin. Pathen hi eiho a koma pang dinga um jing ahi. Hijeh chun tunin Pathen in insung veu tin. Keima kalum in ka imu jin, Pakai jin eihoi dama eivah jin kahung thou kit e, ti bang chun. Tunia hi athah ben hinkho khel kit u te tia kasei doh ahi.